yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai chyoi pra ban sa laban nhtoi rai u ga ngu na, anhte hpe yubak ngarai kaw nna hkye woi hkrang shaw la let e, jasan jaseng shachyoi shapra la hta sha ba n-ga, sumsing na Karai Kasang a kasha tai lu a hkang aya hta e, sumsing a sali wunli hpe hkam la lu na matu, htani htana asak a hkrun lam hta e, lakawn lanawn ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai re. Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung de dai ni kalang bai du wa lu ai. Dai hta e du wa ahkying aten hta e Karai Kasang a mungga hte e n-gun atsam jaw na matu saw lajin ai, hpung a seng ang ai ningbaw ningla ni yawng hpe ma, grai chyeju dum ai lam hpe e tsun shana mayu nngai re ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a na prat hkrun lam na, prat mahkrum madup ni hpe anhte bai nhtang yu wa aten hta e, pyaw ai ahkying aten ni law law hpe anhte lu ga ai. Kalang lang lam amyu myu a majaw, anhte myit ru tsam pru ra ahkying aten ni, yawn ai hkyen ai ahkying aten ni, hkam kaja aten ni law law hpe anhte lu ga ai hte maren, kalang lang n ngwi n pyaw ra ai, mungkan ga na ana zinli ni anhte hpe e zingri zingrat ai ahkying aten ni n nga, kaning re ahkying aten hta mi rai timung, anhte hpe e makawp maga bau sin la nna lakawn lanawn ai Madu Yesu a na chyeju wang hta e anhte prat pra nga ga ai re. Dai hpe mahkawn hpung ni hku nna Yesu zawn rai nna, mai kaja dik htum ai, anhte hpe makawp zinlum ya nga ai kaga kadai n nga ai. Shi hta shingbyi nga lu ai ngu, gade daram kup tsup ai, ngu ai lam hpe e mahkawn shakawn ma wa hpe na lu saga ai re. Karai Kasang gaw anhte hpe e dai zawn re chyeju shingnip shingna npu hta e lakawn lanawn ai, shi hta e yaw shadawng shada lam nga ai ngu hpe ma, dai shimlum ai chyeju, chyeju shakawn hpa lam law law hta e anhte matut nna myit yu sawn yu rai nna, dai yaw shadawng shada lam hta anhte prat hkrun lam hpe e gara hku gaw gap na re ta, ngu ai lam hpe e anhte myit n chyan shaw let, dai hpe e tatut hkrang shapraw na matu mung, grai na ahkyak nga mali ai re ai. Tinang a na singkawm sa lam, dinghkrai a na singkawm sa lam, dinghku ni a na singkawm sa lam, dai hta loi mi kaba wa jang, anhte nawku hpung ni a na mabyin masa lam ni, dai hta grau na kaba wa jang, anhte amyu sha ni a na mabyin masa lam yan ni hpe anhte yu wa ahkying aten ni hta e, anhte grai naw shakut ra nga ga ai. Anhte galaw gun hpai ra lam ni grai law nga ai she rai nga ai, ngu ai lam hpe e, anhte yawng dum nga chyalu rai na re ai. Dai ni na anhte Wunpawng ginra na lam hpe loi bai jahta mayu ai, hpa majaw nanhte ndai ga, tawng ya mi nga rai na nga pra nga ahkying aten hta e buga ginra na lam ni, shiga ngwipyaw lam ni mung gaw grai gaw na yu mayu na re ai. Rai timung, dai ni ndai ahkying aten du hkra anhte a na prat pra sak hkrung hkawm sa lam hta e, myit mada shara n nga sai n re. Karum kahtau lam kata taw nga zawn nga, anhte myan lu na matu i gaw naw loi na rai nga i, ngu nna, myit daw myit hten na zawn nga ahkying aten ni hpe e anhte hkrum kadup ai mabyin masa lam kata hta anhte rai nga ai. Dai zawn re lam ni hpe anhte majoi yu shalai nga na i? Shing n rai yang, dai zawn re mabyin masa lam kata hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe gara hku na shaga nga a ta? Ndai nsen hpe anhte gara hku madat na re ta? Ngu ai lam hpe e, anhte myit yu na matu rai nga mali ai. Lata da chyum ga gaw, myihtoi Esaia na laika daw kaba 6, daw kaji 8 hpe lata tawn da re ai. Anhte lai sai bat hta e, anhte KBC ramma masat laban nhtoi hpe anhte galaw ra ahkying aten gaw rai nga rai tim, nang gaw nawku jawng dingshawn de hpa hte rai yang, dai dingshawn ni hte kapyawn nna e, dingshawn gaw n rai shi le, nang de htawt rawng rai na, anhte grai na bungli kyin taw nga, sara manam ni du rai gaw, dai hte seng ai lam ni hpe anhte alak mi grai na lu galaw dat ai gaw, ngai nau n mu kau dat ai hku rai nga. Yang dai ning na mungga wa, dai ni na anhte mabyin masa hta loi mi bung pre taw nga ai lam hpe wa mu mada ai. Mungga hkyen ai sara wa gaw dai chyum ga daw hpe mahta na, dai ning na matu hkyen lu ai tim, dai ni na ngai htawn na mungga chyawm ai gaw, dai hta, dai hte bung ai chyawm gaw n rai na re. Rai timung, ngai nbungli kaw na ngai pyen sa wa ahkying aten hta e hkrun lam ndai kalang e hkying hkum 50 jan na mat ai. Hpa majaw yin nga, ngai jawn na nbungli wa cancel byin mat di na, hpang shani she ngai hpe bai nbungli kaw bang dat ai rai nga she, dai gaw nbungli hkrun lam hta loi mi n hting n htang byin di na, Shanghai kaw ngai hkying hkum 14 jan na ra mat ai rai nga yang she, dai gaw e, nang de du yang gaw, kani hkying hkum 60 hkawt daram hkrun lam ntsa na mat ai. Dai gaw hkrun lam gaw rai nga aten hta, anhte buga ginra na galai shai magang ai mabyin masa lam ni law law hpe anhte mu mada wa ai hpe e, ngai dai gaw hkam sha hku re. Dai zawn re ahkying aten hta e, ngai ndai mungga hpe bai dum ai. Aw, ndai mabyin masa lam hta e, anhte bungli grai naw galaw ra she rai nga ai, ngu ai lam hpe ngai langai hkrai dinghkrai a na prat hkrun lam hta, ndai lam hpe ngai myit dum lu ai zawn, hkau yaw zim gaw ya hte ngai nang de sa wa na re nga jang, sara ndai bat mungga i mau mai la na re, mai ai le, ngai myit tawn da gaw kaga mungga rai nga rai timung, Hkrun lam hta e, ndai galai shai ai mabyin masa lam hta e, anhte bungli grai naw galaw ra sai, ngu ai lam hpe myit dum dat ai majaw, tawng ya mi woi awn ang lai wa ai, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni a na, prat hkrun lam hta mung, anhte byin hkrum hkra nga ai prat hkrun lam a mabyin masa lam hta e lahpum lahpaw sharawt ra, myit n chyan shaw ra, tatut hkrang shapraw ra ahkying aten langai mi re, ngu ai hpe myit dum nna, ndai mungga hpe hkyen byin ai re ai. Myihtoi Esaia gaw, dai ahkying aten na Yuda mungdaw na byin da masa lam hpe shi shingdaw nna, tsawmra mi myit kaji taw ai, mungchying sha ni a na masha jahpan hta shi mung langai mi rai nga ai. Rai timung, dai myit daw myit hten na zawn re mabyin masa lam hta shi hpa baw hpe myit dum a ta nga yang, kaba dik htum ai Karai Kasang a na atsam ningja hpe e shi myit dum ai. Dai myit dum ai ahkying aten hta, Karai Kasang ndai sasana magam bungli langai mi hpe e hkrang shapraw na matu, kadai hpe shaga na re a ta, ngu ai nsen hpe shi na ai. Dai majaw Esaia laika daw ba 6 daw kaji 8 hta, ngai gaw, ngai kadai hpe shangun dat na i? Anhte a matu kadai sa na i? Nga nna madu san ai nsen hpe ngai na nngai. Dai rai nna, ngai gaw, ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat e, ngu nna htan we ai. Dai ni na mungga ga baw gaw, ngai nga nga nngai re nga ai. Ndai Chyum laika na shingdu labau hpe anhte yu wa re aten hta e, law law lang e IKBC ni hpe tsun byin ai. Myihtoi Esaia hte myihtoi Mihka gaw BC 700 jan ning aten hta e, myihtoi htoi yan rai ma ai. Myihtoi Esaia gaw shi gaw hkawhkam hkaw kaw na masha ni hte gaini hku na shi nga ai. Myihtoi Mihka bai jang htaw, Yerusalem mare hte deng 25 daram tsan ai Moreshet ngu ai mare hta e, myihtoi htoi ai, yu maya myihtoi, yu maya masha langai hku na nga na Karai Kasang a nsen hpe e ginlen ai myihtoi re ai. Myihtoi Esaia hku na gaw, hkawhkam hkaw seng ni hte gaini na nga ai lam hta e, hkawhkam Uzia lai ai hpang hta e, hkawhkam Yohtam, Ahaza hte Hezekia ngu ai hkawhkam masum a na lakhtak hta e shi myihtoi htoi wa rai nga. Anhte gaw shi myi hpe shaga ai nsen gaw Uzia n nga ai hpang e, shi hpe shaga ai re. Dai ahkying aten hta e mungdan a masa lam hku na gaw gara hku byin a ta nga yang, Israela mungdan gaw hkawhkam Shawlumon lai mat ai hpang, dingdung hte dingda nga na garan mat. Dingdung maga de Yuda amyu sha ni a na dap shi de kaw lawm ai. Dingda maga tau bai nga i dai ni, dingda, dingdung mung kau mi nau n chye wa na tsang ai majaw le i, dingda nga jang tau bai de. Yuda hte Benjamin dap lahkawng nga, dai ni gaw Yerusalem mare hpe mare daju shatai na Yuda mungdaw. Lahta de na dap shi lawm ai ni gaw Samari mare kaw e, shanhte ni, ndai mare de re da na, na gaw Samaria, dai hku na shanhte, dai hku na nga lai wa rai ma. BC 722 ning aten hta, ndai myihtoi Esaia, myihtoi htoi taw nga, ten rai nga. Dingdung mungdan hpe Asuri ni shang zing mau. Yerusalem mare kaw na, Yerusalem ma Samari makau grup yin kaw nga taw nga ai. Kung ai zet ai ni nlang hte hpe gyit majaw mau. Dingdung ga de na yawng mare ni hpe akrin akraw. Dai Samari kaw na ni hpe woi mau wa di na, nang Ninewe de shara wa jahkrat kaw na, Israela amyu sha ni hpe tum pru tum pra galaw ayai kaw ai. Dai zawn e byin ai mabyin masa lam hta myihtoi Esaia gaw hkrit lawm nga ai, dingda maga de na, hkawhkam Yohtam, Ahaza hte Hezekia ni hpe shi gaw myit ningja jaw ai myihtoi rai nga. Dai hku na byin wa jang, anhte a mare, Yuda ni a na mare daju Yerusalem hpe galoi wa wa zing na i nga na, Myen hku tsun nga, chyi lan tsa tsa ni ya taw baw a. Ndai daram n-gun ja ai ni hpe e, anhte gara hku ma n lu ninghkap ai. Dai mabyin masa hpe e hkawhkam hkaw seng ni jum tek tawn ta. Karai Kasang hte ma grai shingdu dat nna, Karai Kasang hpe n sawn n sang di taw nga Yohtam, Ahaza ni, Karai Kasang hpang de e, tinang na singkawm sa lam hpe machyu nna n-gun atsam la na malai. Egutu ni maga de e shanhte ni, dai kaw e, manang sa tai rai di na, dai ni ya na n-gun sa gang. Dai ni ya na myi man lu na matu, Yerusalem nawku htingnu kaw na ja pa ni hpe sa gawng la di na, dai ni ya na myi man sa tam. Dai hpe myihtoi Esaia grai na yu na shi makrim ai. Aw, anhte kamsham nga Karai Kasang daram kaji mat sai i? Anhte kamsham nga Karai Kasang gaw moi ji ni, woi ni, Abraham, Isak, Yaku ni a nan lakhtak kaw na anhte hpe woi wa garai wa. Lam amyu myu a majaw anhte bawng dung ra shaning 400 ning aten hta anhte hpe n yet n mat mat hkra, makawp maga tawn da Karai Kasang, Hparao a na ja la myit masin hpe gara hku shakya lai wa Karai Kasang re ta ngu hpe n dum mat sahka. Lawt lam hpe yawng wa aten hta e, pat taw nga nawng hkyeng hpe gara hku woi ga lai ta? Shaning 40 ning na hkrun lam ngu ai aten hta e, anhte hpe gyep din n di, palawng n tsam, magam yi ngam n shachyen ai sha, gara hku na anhte hpe hkru hkru hpring hpring woi sha nna, jaw tawn da ga sadi mungdan de gara hku woi wa Karai Kasang re ai hpe malap kau sai i? Dai hpe myihtoi Esaia gaw bai tsun ai ahkying aten hta e, hkawhkam Hezekia lakhtak hta e shi tsawmra na lahta hte gram lajang ai lam, Karai Kasang hpe machyu nna, prat hkrun lam langai mi hpe sari sadang hpring ai amyu langai a na labau hpe woi gin shalat ai lam hta ndai myihtoi Esaia lawm ai re ai. Rai yang ya, dai ni na anhte na mabyin masa lam hta lama na anhte myihtoi Esaia zawn re mabyin masa lam hta e anhte myit yu ai ten hta, anhte Karai Kasang a shaga ai nsen hpe i na nga ga ai i? Dai ni jawm myit yu na matu rai nga ai re ai. Myihtoi Esaia gaw Karai Kasang san ai nsen hpe shi na na ahkying aten hta e da, shi gaw Karai Kasang a na mauhpa hpung shingkang hpe mu ai wa re ai. Chyum laika hta e, Esaia laika daw kaba 6 re ai aten hta e, kaning nga ta nga yang, hkawhkam Uzia si ai shawng shaning hta e, Madu gaw galu kaba nna tsaw htum ai tingnyang hta dung nga ai hpe ngai mu nngai. Shi lawai ai hpun nba gaw nawku htingnu ting hpring rai nga ai. Shi a ntsa e Serahpim nga ma ai. Langai hte langai singkaw kru kru tu ma ai. Singkaw lahkawng hte tinang a myi man magap, lahkawng hte tinang a lagaw magap, lahkawng hte pyen ma ai. Langai wa mi gaw langai mi hpe, zaw nang zaw wa up ai Yehowa gaw chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra rai nga ai. Ginding aga ting shi a hpung shingkang hte hpring nga ai law, nga nna tsun jahtau ma ai. Shing nga tsun jahtau ai wa a nsen majaw, chyinghka kabawng ni ashun awam nga nna nta ting awn hkut hte hpring nga ai. Mungdan ting na byak nga ai, za nga ai, myit kaji karen taw nga ai amyu sha ni a na lapran hta, ngai zawn nawn yang, lani mi na nhtoi hta e, myihtoi Esaia mung myit mada lam kata zawn nga hkam sha rit nna, nawku htingnu hta e shi sa dung nga ai dawng. Dai zawn e ahkying aten hta da shi mu dat ai gaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa Karai Kasang a na mauhpa hpung shingkang kaba hpe e shi mu ai da. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a na Facebook mabyin masa lam hta shiga ni anhte na wa jang, myit kaji karen ai gaw anhte mung myit mahkoi lawm nga kun law. Rai tim, shing rai myihtoi Esaia zawn zawn ai na, Karai Kasang a na dang di lu ai atsam ningja hpe myit dum nna nawku htingnu kaw sa dung nga ni gaw anhte lawm nga ga i? Nambat langai hku na, ngai nga nga nngai, kadun ai hku tsun nga nga, oi ye, nga na htan ai myihtoi Esaia rai nga. Shi a na sanggawm sa lam hta Karai Kasang a shaga nsen hpe na lu ai ahkying ten hta e, nambat langai shi myit dum ai, Karai Kasang a na mauhpa hpung shingkang atsam hta, Karai Kasang lawai nga ai hpun palawng a na nawku htingnu ting hpring taw nga ai. Shi a makau kaw e, Serahpim lahkawng dung nga ai hpe shi mu, singkaw kru kru tu ai. Karai Kasang a na mauhpa hpung shingkang wa, chyinghka kabawng ni hpe ashun awam na daram rai taw, htingnu ting awn hkut hte hpring taw nga ai. Kalang lang ngai ndai lam ni hpe myit dat yu ai. Dai gaw Esaia mu ai Karai Kasang na mauhpa hpung shingkang lam re. Kalang lang anhte na sanggawm sa lam hta nu wa ni, Karai Kasang grau htum ai Karai wa re, mauhpa re, Karai Kasang lam magup hpe dang di lu ai re ngu hta, anhte prat mahkrum madup hta gade lang anhte lai di sai gaw, anhte n dang chye. Rai tim, anhte dai hpe n dum gaw aten gade law mat sata? Myihtoi Esaia hte anhte shingdaw dat ai ahkying aten hta, anhte na sanggawm sa lam, Karai Kasang si ai hkraw a shingnip hta anhte hpe lakawn wa aten ni, anhte a na atsam n kung la ai, n-gun atsam n hkum la ai machye machyang ni a lapran hta e, anhte hpe ndai shara du hkra shadu dat ai Karai Kasang a na mauhpa hpung shingkang wa n re i? Anhte naw kaji dum taw i? E, anhte byin hkrum hkra nga mabyin gaw, anhte dang di hta manu mana wa shakap shai sha rai sai ngu na, anhte wa htungnut mat na zawn nga ahkying aten law law hpe anhte hkam sha taw i? Myihtoi Esaia gaw byak nga ai mungdan a mabyin masa, myit mada lam ni hkrat sum magang ai ngu ai na shinggyim myi, shinggyim myit hte sawn ai aten hta, n mai byin na hku na shi myit nga aten hta e, ji woi ji wa ni a na ban prat kaw na mai kaja wa Karai Kasang na lam ni hpe shi myit chyan shaw nga aten, myit sawn nga aten hta, ndai mauhpa hpung shingkang hpe mu ai re ai. Dai ni nawku htingnu kaw dung nga ni, anhte dinghkrai hkrai a na sanggawm sa lam hta Karai Kasang gaw grau htum ai Karai wa re ai. Karai Kasang gaw mai kaja Karai Kasang re ai. Mahkawn de a shakawn na madu n re. Tatut na ai na singkawm sa lam hta, anhte hte rau nga taw nga Karai Kasang gaw atsam ningja hpring ai Karai re ai. Ndai hpe anhte hkam sha lu na matu, kamsham lu na matu, dai hta hkawm sa lu na matu, nambat langai myihtoi Esaia zawn re, anhte a na myit kaji na zawn nga, amyu ting hte anhte n sawn shi ga. Anhte a na dinghkrai singkawm sa lam, dinghku ni a na singkawm sa lam, shawng lam hpe anhte jasat sa wa na lam hta e, rau nga taw nga Karai Kasang gaw, grau htum ai hpung shingkang hte hpring tsup ai Karai Wa re ngu hpe e, anhte kam shut shara n nga, dai makam hta anhte prat hkrun lam hpe e, gawde sa wa na matu nambat langai ahkyak nga ai. Woi e, ngai nga nga, ngai nga na htan ai myihtoi Esaia gaw, dai mauhpa hpung shingkang lam hpe shi wa mu dat ai aten hta e, shinggyim masha re ai majaw shi kajawng nga lu ai. Kalang lang le, prat hkrun lam hta e, Karai Kasang mai kaja dik ai lam ngu hpe myit masin kraw lawang hta hkam sha wa jang, tinang singkawm sa lam da, grai Karai Kasang a man hta n ging dan dum mat ai aten ni law law re yaw. Ngai zawn san ai na n shawp n kap ai wa, ngai zawn san ai wa na, maka n kap dik ai wa, i dai ni na prat hkru tsun la ga le. Ngai zawn san ai wa, ngai zawn san ai wa ngu ai hpe e, anhte lu myit dum na matu, dai Karai Kasang a na grau htum ai mai kaja lam ni hpe mu wa. Myihtoi Esaia dai hpe atsawm mu ai yaw. Ai ramma ni hpe law law lang tsun. Ngai ya yubak n chye galaw sai n re lu, ngai grai naw chye galaw lu, ngai n kam galaw mat ai she re yaw. Hpa majaw, Karai Kasang grai mai kaja dik ai she nga ai, ngu ai hpe ngai myit dum wa aten hta, nye a na n hpru n mai ja la ai myit ni hpe e, Karai Kasang a na tsawra myit hte lu magap magang ai le, she chye masu law, shawp ngu na chye masu nngai. Tim n kam mat ai she. N shaw n nga ngai lusha ngai n chye sha sai, she chye sha u ga le, n-gup mung tu nga gaw, i lata mung naw hkum nga le. Sha mayu ja ai myit mung naw rawng nga, lu mayu garut ai myit ni mung naw rawng nga nngai le. Timung, gara gaw Karai Kasang ra ai ta, gara gaw Karai Kasang n ra ai ta ngu hpe, myit dum wa ai ten hta ngai n kam mat ai she re ai, n chye galaw mat na gaw n rai nga. Myihtoi Esaia dai grau htum ai hpung shingkang lam hpe mu dat ai nambat lahkawng shi kaning nga ta nga yang, shi prat hkrun lam hpe e, shi shagrawm kau lu ai, shagrawm kau. Esaia daw kaba 6 daw kaji 5 hta, dai rai nna ngai gaw, ngai wa dingnye lu nngai, ngai htum mat ni ai. Ngai nan n san n seng ai n-gup tu ai, tu ninglen, n san n seng ai n-gup tu ai amyu a ka-ang e de nga timung, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ngu ai hkawhkam wa hpe nye a myi hte nan mu lu se hka nga nna tsun nngai ta. Nu e, nu e. Karai Kasang mai kaja lam hpe mu dat ai aten hta anhte a gawng kya lam auto mu wa yaw, myit sha tsun. Ya nang myihtoi Esaia, ngai wa da ya shi nang kaw tsun taw nga, dingnye lu nngai. အကျွန်ုပ်သည်အမင်္ဂလာရှိပါ၏။ ညစ်ညူးသောနှုတ်ခမ်းကိုလည်း ပိုင်ဆိုင်သောသူဖြစ်ပါ၏။ Akak kak hkrak hkrak ai wa. Kalang lang anhte Karai Kasang a mai kaja lahpum lahpaw na lam ni myit wa jang, anhte du hkra hkan gawng wa le i. Nu we, nu we, dai mi lu daw jau dum wa jang, ga pyi naw tsawmra ja wa law nang e. Ndai American ni a na, ndai rangrut jaw ai kaw na, surgeon ni gaw grai pyin ai re gaw i ga. Kalang lang anhte a sakangkawm sa lam hta, Karai Kasang a na grau htum ai lam ni hte kapyawn wa jang, anhte mung auto hkan tsaw gaw i. Rai jang wa, grai heng wa. Ya nang gaw myihtoi Esaia gaw ding nga e. Ngai wa dai zawn san e dingnye lu ai n-gup, n san n seng ai n-gup hpe lu ai. Dai zawn san e lu ai ni e hte rau de taw nga ni rai nga ninglen wa, Karai Kasang a na mai kaja mauhpa hpe ngai mu lu sagu ai hka ta. Shagrit shanem ai wa, nu e, nu e. Ngai hkawhkam ni hte rau nga nga nngai, ngu na n tsun gwi law shi. N tsun. Ya nang gaw shi tsun ai gaw, ngai nang kaw e dingnye lu wa she rai nga nngai. N ging dan dum ai lam rai, n san seng ai shinglet tu ai. Mahte a kabu gara shiga laika hta Madu Yesu e, moi lai sai kalang hta ngai htawn ai shaloi dai lawm sam sai. Ning e, ngai myit kaw hpa n rawng ai na tsun ai she rau hkum kam ngu ngai tsun hka rai le i, nang gaw tsun byin sam sai, wora kaw law, nang kaw n re le i, ya nang nawku jawng ningnan e tsun byin sam sai. Myit hpe nang ndai hte shapraw dat dat ai rai nga. Dai shapraw dat ai re ai majaw, yubak ngu na shabyin ai lam ni hpe shi yin la nga. Shi yin la. Ngai n shawp nngai. ngai dingnye lu nngai. Shagrawm gaw, shaloi she anhte gaw Karai Kasang a lata hta e akyu rawng mai kaja asung shang, kalang lang anhte gaw anhte a marai, anhte a atsam ngu ai a ntsa kaw sa de dat jang wa, anhte a marai, anhte a atsam hte sha sa shadawn dat jang, anhte byin hkrum hkra nga ai mabyin wa, grau kaba taw jang, anhte kashung mat ai. Rai timung, ngai chyawm ai gaw hpa n re, rai timung, ngai hpe sharawt taw wa, n-gun ja ai wa rai nga ai ngu na myit dum wa jang, anhte shagrit let, i, dai wa pawn la hta anhte hkan nang gwi, dai wa jai lang ai lam hta anhte bungli law law galaw gwi. Myihtoi Esaia, grau htum ai Karai Kasang a hpung shingkang lam hpe shi mu wa ten hta, shi hkum hpe shagrawm kau wa re. Nambat masum, myihtoi Esaia gaw, ngai wa e, n byin nngai law, nga di na, kanyung taw masha jahpan gaw shi n rawng nga e, nu wa ni. Shi shagrit kau lam hta kalang lang gaw, ningcha jin aya gaw re wa she, alaw ajaw ningcha jin maga de bai sa mat jang she, n gwi ai maga de gale mau. Ngai yubak kap ai wa she rai nngai. Tim dai yubak kap ai wa hpe shatsawm na lang lu ai Karai Kasang. Taw, hpa akyu pyi naw nau rawng na zawn, nsan e sagu ni hpe rem ai daw hkrawng gaw, i sharang rang kaw na greng ai hpun lama mi daw la she re gaw e. Rai timung, Karai Kasang jai lang dat ai aten hta nawng hkyeng hpe mai ga nga e. Shawa daw tsa hpe e, jaw na hka hpe mai akawk shapraw duk tai wa ngu hpe, chye nga lu ai. Shi ting nga shagrit ai aten hta e, nambat masum hku na, Karai Kasang a na jasan jaseng shachyoi shapra ai lam hpe shi yin la wa re. Dai yin la ai. Dai majaw nang gaw e, nambat masum hta e, shaloi Seraphim langai mi gaw, tawn hkungri ntsa na, lakap hte e matep la nna, wan n-ga, shi a lata hta lang let ngai hpang de pyen sa nhtawm, dai nye a n-gup hta e ahtawk let, yu u, dai gaw na a nten hpe hkra sai, na a mara hpe yeng seng kau sai, na a yubak yawng hpe mung raw kau nu ai, ngu wu ai. Aga, myihtoi Esaia, shagrit shanem ai kaw sha shi prat hkrun lam hpe e n lup da sha, Karai Kasang a na jasan jaseng shachyoi shapra lam hpe shi hkam la yaw. Dai kaw makau kaw sin dung nga Karai Kasang a na salung sala ni hta na Seraphim langai mi, tawn hkungri kaw na, tawn hkungri kaw, wan n-ga langai mi hpe matep la re na, shi a n san seng dum ai nten hpe ahtawk ya ai. Shi n san seng dum ai ngu shara kaw na ai sha htawk nan di ya. Ngai kalang mi htaw lai sai, mali manga ning aten hta ABC ngu ai hpe, nu wa ni hpe htawn byin na sai, ngu na ngai kam. Dai ni anhte Hkristu hta masha ningnan tai ni ABC kaw na hpang ra yaw, ngu na ngai tsun na. Nambat langai A gaw hpa baw ta, admit. Anhte wa yubak lu ni she rai nga hka? Anhte wa n san seng ai ni she rai nga, anhte wa gawng kya ni she rai nga hka? Yin la ga, admit ngu gaw, i, yin la. B gaw hpa baw rai ta, believe. Karai Kasang gaw dai zawn re, anhte hpe agang chyalang anaw abaw matsat shapat kabung kabang re shara kaw na anhte hpe jasan jaseng shachyoi shapra la lu ai wa re ai. Vietnam hpaw hta tsun ai hte maren, Karai Kasang a kasha tai lu ahkang du hkra anhte hpe sharawt lu wa re ai, ngu hpe anhte kam ai. Believe. Chyum laika hpe anhte myit sha kahti galai hti wa ten hta, Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 10 hpe anhte hti wa rai nga. Dai gaw hpa baw, Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha rai nga ngu hpe e, na a myit masin hta kamsham ai hte e, kamsham ai. N-gup n-gau kaw na yin la ai rai yang, nang hkye hkrang la hkrum ai. Believe. B, E. C. Confess. Convict. Anhte yin la nna, dai hta matut na prat hkrun lam hpe gaw gap ai. ABC ngu hpe lai sai, mali ning ram rai na sai. Pyi malap sha kau ya sagun jaw gaw n chye le i. Ya nang gaw e, myihtoi Esaia gaw shi confess, shi yin la dat ai aten hta e, lamu kasa gaw dai shi a na ra rawng gawng kya taw. Ya nang gaw kawa la ni, ya hte ngai bai na wa e, hkan yin ma-um ai ni loi bai nga wa nga tsun. Ngai gaw, ngai gaw jasan shakut sai re ai wa i. Hkan yin naw ma-um yaw nye shinglet hpe loi naw ahtawk ya rit law, Karai wa e. Shing na a jap nga lama mi naw lu dat mayu ai. Shing na shatan hkan gai naw gai kapaw mayu ai. Nu na ni sha n kam ngu law, anhte la ni mung dahkyaw dalam wa re le i. Anhte a na ra rawng gawng kya lam ni nlang hte hpe e anhte confess. Byin la dat ai aten hta e da, ya na gaw wan n ga da, wan ngu hpa rai, mungga rai nga. Mungga gaw da, shakawn kungdawn sara wa tsun ai, anhte a hkrun lam a nhtoi lagaw a pyen bying da, ala la la la. Ya dai ni anhte hpe nang gaw wan n ga madang gaw n re law. Ninghtoi gintawng hku na anhte hpe lakawn nawn ya re ai lam hpe shakawn kungdawn sara wa dai hpe bai shagawp ai i. Chyoi pra ai Wenyi Pentekote nhtoi sha anhte wan nlem zawn sa jung taw hkai n byin a lu. Dai ni nang e anhte nang n hkum n tsup ra rawng gawng kya lam hta dai Wenyi ngu ai mungga hte ahtawk hkrup sai i. Lalang gaw anhte gaw shatu shala nga ai tsun ai gaw, i masha ni gaw wenyi mi ne shu de, shu de nga tsun yang, anhte hpe dai gaw majoi shatu shala baw he rai taw nga. Prat hkrun lam hta mungga wa hkra jang, galai shai wa re. Sara maw san nawng kanang dang dinghpring lu na law, mungga chyi mi chye wa lam hta e tatut jai lang wa jang, loi mi galai shai maga de rai wa. Dai majaw anhte gaw kup tsup ai Hkristan singkawm sa lam, yin chyet daw Hkristu yang atat ta, shani shagu na a singkawm sa, ya nang gaw e, myihtoi Esaia, mau ya kachyawm ai gaw, ngai gaw mungga lu gun la ni nga na shakawng na galaw singga lu. Dai kabu gara shiga gun ai ni a na sat lagaw kadi daram tsawm htap nga a hka, myit sha kahti galai gaw hti n rai. Anhte nang tara mungga tingnyang kaw na i, tara hkaw ai sara ni sha kanang rai na law, nu wa. Anhte nlang hte wa a dai mungga ngu ai pawn hte anhte jahtoi ya hkrum nna, ningsin ningmu kaw lamya hkawm ai ni anhte n tai saga ai le. Ya nang myihtoi Esaia dai hpe shi tsun la nga lu. Shi dai san seng chyoi pra ai lam hpe hkam la dat, is ready. Dai ten hta shi hpa baw na da nga, myit ngai hti rai nga. Dai zawn e hpe shi jasan seng shachyoi shapra lam hpe hkam la ngut ai hpang shi na re. Hpungsan nawng uksu ni gaw ngai na nambat langai hkalup hkam ai uksu rai hkun ya, nye kasha ma gaw dung nga i. Hkalup hkam ai majoi n re lu yawng, tinang a na yubak lam ni nlang hte hpe e, wudang hta si wa ai Madu Yesu si hkam ai hpa anhte lup makoi kau da nna, Yesu bai hkrung rawt ai hpa anhte na singkawm sa lam hta hka na bai prawn ai aten shagu hta e, myit masin ningnan hte rau kapyawn ai masha ningnan tai ra lu yaw. Shanhte hpe ngai dai tsun byin. Ya nang gaw e myihtoi Esaia masha ningnan shi tai la. Dai aten hta assignment kaba langai hpe shi na. Dai majaw nambat 4 hta shi kaning nga ta nga yang, bai ngai gaw, ngai kadai hpe shangun dat na ni? Anhte a matu kadai wa sa na i nga nna, Madu san ai nsen hpe ngai na nngai. Nu wa ni, anhte i na nga ga i? Kalang lang dinghku bungli galaw ngu hpe Karai Kasang a bungli galaw anhte n shadu law. Ga law hkat nhpang anhte shatai i, nyeng hkat npawt sharawt di na wa, nu we, nu we, chyi he chyi hkat bang wa. Anhte lu timung, sha timung, hpa lam galaw rai timung, Karai Kasang a mying ningsang hta galaw ai lam ni nlang hte gaw, Karai Kasang a bungli hta anhte gun hpai lam re. Ya dai ni ngai, oye, ngu na woi htan ai lam hta e, galaw yawng rawt, nang hkra di tawn da di na, buga wa di na, byen saga law, ngu na tsun ai n rai. Law law lang IKBC hpe tsun ai. Nanhte bau nga kasha ni gaw lani mi American gumsan mai tai wa ni re lu e. Mawshe zawn zawn e na, Wunpawng myu sha ni hpe woi sharawt ai Wunpawng Mawshe ni rami mahkoi rai na kun n chye. Esta zawn zawn e na mi, amyu sha ni a na si htum wa na mabyin kaw na woi shaprawn ai amyu shayi ni hpe tai na kun ba hkai n chye lu. Dai majaw dai ni nang ngai anhte galaw nga ai prat hkrun lam a na hkrung nga ai lam ni nlang hte gaw, Karai Kasang a na matu she rai nga hka. Karai Kasang shaga nga ai nsen hta, oi, ngai nga nga nngai, ngu nna anhte htan lu yang, Karai Kasang gade kabu na wa. Nambat 5, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu ai, Karai Kasang a man hta shagrit ai, Karai Kasang jasan jaseng shachyoi shapra la ai lam hpe hkam la nna, Karai Kasang shaga hpe na ai myihtoi Esaia, nambat 5 hta shi prat tup jaw lup, sadi dung let, pyaw ai aten ni hta n nga, yak ai aten ni hta n nga, Karai Kasang a magam bungli hpe shadik shatup ai wa re ai. Dai Karai Kasang a na mauhpa lam hpe shi mu mada hkam sha wa aten hta e, Karai Kasang jaw ai magam bungli hpe shi n yet n hprai gun hpai wa re ai. Chyum laika hta kaning nga ta nga, daw kaba 6, daw kaji 9 kaw na anhte hti wa ten hta, shi gaw, ndai amyu hpang de sa nhtawm, nanhte na ninglen n chye na lu na mu ai, mu ninglen n mu lu na mu ai, ngu nna tsun mu. Na htat taw nga ai. Yuda amyu. Karai Kasang gade daram mai kaja lam hpe gade lang madun timung, shinggyim myit ni hpe machyu la ai rai majaw, Karai Kasang shaga nsen hpe mung shanhte na ninglen n na taw nga ai. Galaw ra magam bungli ni dabyak za law taw nga, mu ninglen yu shalai dagwi taw nga. Sa tsun su dai amyu ni hpe, nanhte nang kaw na naw matut nna shanang taw re yang gaw, maigan amyu ni hpe ju shingna shatai di, nanhte hpe adup sana re ngu na tsun u. Sennacherib, Asuri hkawhkam, dik hkra n-gun ja. Mi tsun ai hte maren, BC 722 ning hta, dingdung mung hpe yawng zing la gaw, hpyen man bai yawng wa gaw dingda maga rai. Sennacherib hpa baw galaw shadu, Hezekia lakhtak du ai ten hta, Ahaza na kasha Hezekia lakhtak du ai ten hta, shawng nan shalen ai. Bai law, nanhte Yuda ni hpe gaw, dingdung ni hpe zawn gaw ngai n kam shakrip kau re law. Dai re ai majaw, nanhte gaw nye a ga madat yang gaw, nanhte sha mayu hku na lu sha na, nanhte nga mayu hku na lu nga na re. Shalen ai. Nanhte hkawhkam ni gaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa n-gun ja ai nga nna nanhte hpe ahpyawp na re. Lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 19 hpe anhte dai hpe hti wa yang, Sennacherib wa sa shalen ai. Nanhte du daw sai hkaw n di ra ai, dai majaw nye npu de aloi sha shang wa mi le. Shaloi rai jang, nanhte hpe ngai atsawm sha tawn da na, sa shalen. N lu. Myihtoi Esaia gaw sa tsun sa gaw, kaning nga ta nga yang, shing rai he, Yehowa ning nga ai, nang na ai Asuri hkawhkam a shangun ma ni ngai hpe shatan n hkan ai ga majaw hkum hkrit e. Yu u, ngai shi hpe myit kaga bang ya nna, shi gaw 70 ni hte tinang a mung de bai wa na ra ai. Dai mung hta e ngai shi hpe nhtu hte sat kau na we ai, nga nna Yehowa tsun ai, ngu na wa tsun su. Lahkawng Hkawhkam daw kaba 19, daw kaji 6 de 7 hpe hti wa yang, dai lam hpe, ngai hpe asawng asang nga di na shi tsun ai ga hpe hkum hkrit u. Hezekia myit ja, rai gaw jahkrit sai gaw, bai jahkrit sai. Nanhte a na lata kaw na mawng mat ai, dingdung maga de na Israela ni gara hku byin sai. N-gun laba hte dai shani ngai nanhte hpe dat dat na we ai, Sennacherib dai hpe galaw. Jahkrit sai gaw. Rai gaw Hezekia hpe e, Esaia gaw tsun, nang hkum hkrit u, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa nga ai. Ya nang gaw Hezekia nga di na, nkau mi Hezekia lam hpe nau n chye na re i? Israela amyu sha ni a na hkawhkam hta shi shawng kaw na ni hta, hpang kaw na ni, shi daram, Yehowa Karai Kasang a man hta dinghpring ai hkawhkam n nga nga na, dai ni du hkra labau ka tawn da hkawhkam re. Si machyi chyi nna shi si wa ra na aten hta e, na a hpung shingkang naw shadan lu u ga, ngai hpe nang hkraw n yang gaw asak naw matut ya e. Akyu hpyi jang 15 ning naw hkrung lu ai, labau kaw na hkawhkam. Rai yang gaw, myihtoi Esaia shi ding nga sa tsun ai aten hta e, shing rai Hezekia gaw Yehowa a man e, Herubim ntsa e dung nga ai Israela Karai Kasang Yehowa e, ga ntsa mungdan mahkra a Karai Kasang nang chyu sha rai nga ndai. Nang gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da nu ai. Yehowa e, na a na la nna madat mara la e. Yehowa e, na a myi hpaw nna mada yu u. Ahkrung nga ai Karai Kasang hpe shatan n hkan ai Sennacherib shangun ai ga mahkra hpe matsing da u law. Yehowa e, Asuri hkawhkam Sennacherib gaw, gaja wa teng teng masha amyu ni hte tinang a lamu ga hpe shaza kau manu ai rai nna, shanhte a hpara ni hpe wan hta kabai bang kau mu ai. Shanhte chyawm gaw Karai Kasang n rai, masha lata hte galaw da ai hpun hte nlung sumla hkrai rai nga ma ai majaw, dai ni hpe jahten shabya kau mu ai. Ya chyawm gaw, anhte a Karai Kasang Yehowa e, nang Yehowa hkrai Karai Kasang rai nga ai gaw, ga ntsa mungdan ni nlang chye na lu mu ga, anhte hpe shi a lata hta na hkye hkrang la e law, ngu nna, myihtoi Esaia sa tsun dat ai hte Hezekia lahput hput di nna Yehowa man hta akyu hpyi. Dai shana mauhpa mabyin byin ai. Israela amyu sha ni hpe e sa wang tawn da ai. Hkawhkam Sennacherib a na hpyen ma, marai 148,000 hpe, Karai Kasang a lamu kasa ni dai shana sa shaza kau ma ai ta? Mi shawng e Hezekia hpe tsun sai. Ndai hkawhkam Sanherib gaw, shi buga de wa di na, nhtu hte wa si na re. Dai shana, shi masha, masha 148,000, arum ara byin sai nga shiga na hte Sanherib Ninewe de hprawng sai. Dai shara gaw shi masha ni sha shi hpe nhtu hte htau na de gaw si sai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na anhte na mabyin masa lam ni, anhte na dinghku nta masha ni, anhte shawng lam hpe anhte yu wa ten hta e, kalang lang anhte Karai Kasang hte rau hkawm na matu, n gwi taw nga aten ni wa nga ang na kun? Myihtoi Esaia gaw Karai Kasang na mauhpa hpung shingkang hpe shi mu mada hkam la shani kaw na, shi a prat dingnawng, myihtoi htoi ladaw gaw 62 ning re ai. Shi prat htum ai aten du hkra, hkawhkam Hezekia lai hpang na n shawp ai hkawhkam langai a majaw, shi asak sum ra ai. Rai timung, pyaw ai aten n nga, yak ai aten n nga, n hpru n mai la ai Yawhtam, Ahaza ni a lakhtak hta shi myihtoi htoi ra ngu loi la bungli n re. Asak hpe dawm kau lu ai hkawhkam ni a prat re. Tim shi ningja rawng ai hpa majaw, Karai Kasang na hpung shingkang hpe shi mu wa re ai. Dai ni nang ngai anhte na prat hkrun lam hpe e, shawng lam hpe anhte myit yu ga. Anhte langai hkrai a matu, dinghku ni a matu, amyu sha ni a matu, dai hta grau nna, Karai Kasang a na matu galaw ra bungli ni law la na re. Dai hta e myihtoi Esaia zawn ngai nga nga nngai, woi e, htan lu na matu, Karai Kasang a na mai kaja ai mauhpa hpung shingkang a lam hpe e, anhte dinghkrai ni a na singawm sa lam hta e mu hkra, anhte mada ga. Dai mu mada mat ai ten hta e, anhte na singawm sa lam hpe e shagrit ga law. Ngai n kup nngai, rai timung, Karai Wa e nang jai lang yang, ngai mai byin nga ai, ngu ai hku na jai lang hkam lu ni byin tai lu na, shagrit shanem ai lam hta jasan seng shachyoi shapra la lam hpe e, Yesu hta anhte hkam la sagaw ai hte maren, Yesu anhte hpe shaga nga sasana magam bungli hta, woi, ngai nga nga nngai, htan di na dung taw ni n re i? Shi a sasana magam bungli hta e pyaw ai aten ni n nga, yak ai aten ni n nga, anhte lahkrip ra ra rai nna, Yehowa n dat da anhte shaga ai nsen du hkra rai nna, ndai magam bungli hta anhte shang tsap ga. Nang hkrai hkum galaw, ngai hkrai hkum galaw, ba mat na ra ai. Anhte hpe n-gun lagaw shaja ya na matu jasan seng shachyoi shapra la sai Yesu hte rau sha anhte hkawm sa ga. Lahkring rai jang, Yesu lam htum hkra woi la ai nga mahkawn hpe anhte hkawn na re ai. Dai lam htum hkra woi awn taw nga Karai Kasang a na shaga ai nsen hta, tung tung hkan nang let, IKBC hpung masha kaji kaba nlang hte gaw, Karai Kasang a mauhpa hpung shingkang hpe shatan shadawng lu ai, bum ntsa kaw de tawn da nawku hpung a hpung masha ni matut nna tai sa wa mu ga, ngu nna ga saw let hpungdim yu ai.